Бу күннэргэ Дьокуускайга ийэ үүтүнэн аһатыы нэдиэлэтэ ыытыллар. Нэдиэлэ иитинэн араас тэрээһин буолар, ол курдук бүгүн республикатааҕы маҥнайгы нүөмэрдээх балыыһаттан 13 кырачааны таһардылар. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги корреспонденнарбыт үлэлээтилэр. Үөһээ Бүлүү Сайдам ыала Михайловтар саамай дьоллоох ыалбыт дэһэллэр. Икки оҕолоох дьиэ кэргэн соһуччу алтыа буолан билигин элбэх оҕолоох ыал үрдүк аатын ылла. Ол курдук бу күннэргэ икки игирэ уол күн сирин көрдө. Кырачааннары Уруй уонна Айхал диэн сүрэхтиэхтэрэ. Ыал ийэтэ Анфиса оҕолорбун бэйэм эмтэрэн улаатыннарыам диэн үөрэ санаатын үллэстэр. Манна олох эрдэттэн патологияттан уонна бу дьоҕунан наһаа үчүгдүк сыһыаннаһаллар, оҕолорун наһаа үчүгдүк көрөллөр кэмиттэн кэмигэр. Республикатааҕы перинатальнай киинтэн бүгүн 13 кырачааны үөрүүлээх быһыыга таһаардылар. Уопсайынан кэлиҥҥи кэмҥэ оҕо төрөөһүнэ эбилиннэ. Холобура, быйылгы сыл аҥаарыгар туһааннаах кииҥҥэ 1100 оҕо күн сирин көрдө, кинилэртэн алтуона игирэлэр. Маныаха эмчиттэр ийэ буолаары сылдьар эдэр кыргыттарга доруобуйаларын харыстаналларыгар сүбэлииллэр. Биһи бу маннык үлэлиир опытпытыттан көрдөххө, консультацияҕа аккуратно сылдьыбыт, быраас назначениетын сөбүгэр толорон испит, беременный кыыс, как правило, кини этэҥҥэ үчүгэйдик оҕолонор. Биллэрин курдук, ийэ үүтүн испит оҕо чэгиэн буолар. Ол иһин аан дойду сүүстэн тахса дойдутугар ийэ үүтүнэн аһатыы нэдиэлэтэ тэриллэр. Саха сирэ бу хамсааһыҥҥа эмиэ көхтөөхтүк кыттар. Нэдиэлэ иһинэн эдэр ийэлэргэ сүбэ-ама биэрэллэр, оҕону эмтэрэргэ үөрэтэллэр. Бастакы оҕолорбут күүтүүлээх игирэлэр, уоллаах кыыс. Оҕолорбутун сахалыы ааттаары сылдьабыт. Эрхан уонна Айхаана Афанасьевтар диэн буолаллар. Эмиэ үүтүнэн эрэ аһатабыт. Пока төһө кыалларынан уонна до конца эмиэ эрэ үүтүн иһэрдиир былааннаахпыт. Бүгүҥҥү үөрүүлээх түгэҥҥэ күн күбэй ийэлэри балыыһа салалтата эмчиттэр истиҥник эҕэрдэлээтилэр. Кинилэргэ ийэ үүтүнэн аһатыы нэдиэлэтин иһинэн ыытыллыбыт анал үөрэххэ кыттыбыттарын туһунан сертификат туттардылар. Оттон кырачааннарга кытаанах доруобуйаны, дьоллоох оҕо сааһы баҕардылар. Аэлита Никулина, Вера Гаврильева, Евгений Лугинов, Саха телевидениета, Дьокуускай.